Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 11 fu maart di psa de, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon taki nanga ala sma di abi fu du nanga feti ogratidu, criminaliteit sobun, voornamelijk na droga. A droga nanga tra fasi fu ogratidu abi koneksi nanga densrefi èn un mu tan feti en so furu leki a kan. Safety na ini wi libi makandra na wan fu den sani di knapu hei a tapu talmenti fu granlanti. A mun fu den moslim di wi e kari Ramadan bigin. Na bigin fu a mun disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki un mu abi lobi nanga firi gi makandra. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki di un bigin leki granlanti ondro tiri fu mi, dan a ekonomia nanga monisei no ben de tumsi bun. No ya so safsafri wi e kmopo na ini a dungru watra disi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki te a ten e kon dangra gi iniwan sma, dan a de a prekti fu a wan fu yepi a trawan sobun un mu yepi makandra. Fu abi wan gosontu libi makandra, a prenspari fu prati, sabi nanga koni a tapu ala fasi di abi fu du nanga gosontu afersi. Wan 3 dei orga, dati wani taki 3 dei langa den o taki abra gosontu afersi, èn a tema na healthy, wealthy, van binnen en van buiten. Sobun gosontu fu inisei nanga dorosei. A tori disi orga fu pusu sma fu tan libi gosontu a tapu ala fasi, ma voornamelijk a tapu a fasi di a grunwiri nanga ala tra sani di de na ini natuur e gi unu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.